VP1, khimi malte thu von lo sut sehla, tui himi rel thiang te si maw ka thei lo. Tui Kalay lam ihsi hong somi dinhmun hi te iang ha an bang? Hihi kanmah himi a va fehtu ah kha CC le CB an kap ti kha an online ah kha a rel rero i, a cang ah CNDF a tel an ti, a cang le CNDF tel lo an ti, cun a cang le PDF Zoland lawng tel ti ve, a phunphun in kha a um rero i, khami ah te kanmah te kha kan va tel thei maw? Cun himi dinhmun te hi iang ha a bang, mipi hrangah te an hong nor rero hrih maw, khui tawk tiang an thleng timi te te mipi theih cin ṭul ding cin, thei cin te in sim thei pei maw? Hi thu hi buai cu buai thlak khop mai. Online ah sim lo ding kan ti, sim lo hi. Sinan sim thotho i an thei thluh thotho lala i. Cu annih te an sim si ti kannih kan rak sim ve ding maw, kan sim lo ding ha ti tla hi. Thlak te tawk hi. Spokes ti lo i fundraising deuh ka ti. Tel ti cu kan lo, kan sim awk theimi um sun sisehla kan tel ko. Kan tel lawng kha si lo in, tel tam bik pawl kan si ti te kha, minung ziangzat kan tel ti kha cu sim awk kha mawi lo ding nan a tel tam bik pawl kan si. Falam kilhimnak ding hrangah tu an rat pan reronak cu Taingen lam an pan sila, Taingen lak khi si le tu Falam siseh ti kha ngai hnok in block theinak ding hmun a si ruang tiang kan him lo thei ding boruak a si ruangah thei lo in kan tel hnohno rero cu si ko. I ti vekin a Falam khuapi kiltu tla kan um ṭul i, Taingen lam i fehtu tla kan um ṭul i, i ṭhentu ral lak i si khal in kilhimtu kan ṭul tikah hi kanmah le kan ahcun hi a mal bik kan peng sung lala hmanh ah hi, Lairawn lam rel lo, hmun thum lam ah hin kan ṭhek aw rero lai cu lungawi. Hi VP1 CNO CNDF i VP1 ka rak sawm ding i, cumi hlan te ah ka hnih te ka rak ṭong duhmi cu, minung kan nunnak ah hrimhrim ah kha siseh, nu le pa ngaingai, hringtu nu le pa ngaingai hnen i um maw, pa ei hnen i le, pa ei le nu ei hnen i tuar le, pa ei le nu ei hnen i um hnak cun ziangtluk in a ṭha maw, a sia ah maw, ti hniang hni te a si tla le hringtu ngaingai nu le pa hnen i um tluk khi a nuammi leilung tlun ah hi a um lo. Cuvekin tuzan caan khalah i nan pa ei CNF pawl i duhduh i an lo koih thawi rero mi, duhduh i an lo bum aa rero i a tuah a um rero pawl, Falam peng hrinhnam te le fa pawl, a Hualngo i si thokin CDF Hualngo, Hualngo miphun si lo maw? CDF Hualngo i si thok i sin, a dang cu ka ron rel nawn lo ding. Curuangah nan pa ei CNF i duhduh i a lo cok thai rero i, a lo bum rero i, a duhduh i a lo ṭawi reronak sung ihsin khan ra luat, nan saltannak in khan ra luat zaang uh ti te kha tuzan caan ah online in ka lo sim duh. Kannih cu Falam kilhimnak le humhimnak hrangah fan kan hawl. Ziang ruangah kan peng kan ram cu kan nu le kan pa khua a simi kan hau ruang cu kan kulh ding, kan hau ruang cu kan kilhim ding. Curuangah nan pa ei sinak, nan pa ei tuarnak, a lo bum aatu, Satan nih a lo bum aa rero i, Satan nih a lo ṭawnṭemnak sung ihsin a rang thei bik in rak kir zaang uh. Meisa a alh pang ding, meisa a alh pang a si le a hlio ngah ahcun maw mi a har tuk ding. Curuangah meisa a alh hlanah na pa ei, na nu ei tuarnak sinin na nu le na pa innpi ah kha ra tlung zaang aw timi te kha tuzan caan ah kha ka ron sim duh a si. Asile, VP1 ka rak sawm ta hrih ding i, VP1 dam maw? Aw, dam ho. Ok. Te pa ei tuar maw? Pa ei tuar maw? Maw? Pa ngai hen han a um. Pa ngai hen rori a le. Si. Siama Mawi tla sut ṭul ding. Siama Mawi nang te pa ei dung maw na thlun? Pa ei le nu ei dung maw na thlun maw? Pa ngai le nu ngai hnen ah si na um. Na mute. Ka pa le ka nu hnen rori a pante ka um. Si. Pa ei le nu ei hnen i um pawl kha a rangnak bikin nu le pa inn ah kha ra tlung zaang dingin khan kan run sawm sal a si. Sile VP1 nangmah i caan sisehla nangmah in tui a bikin khimi hmunram, kan hmunram kan thianfai theinak dingah le kan kilhim theinak ding hrangah tiin a hleice i fa kan hawlnak ah hrangah nangmah nih ṭha le rem na ti dan in thu in sim dingah kan rak lo sawm a si. Si, hmaisabik seh. Cule i tawk i fundraising hin tuahsak ṭheutu CCRFC Australia pawl par khalah tampi kan lungawi i, sungpai fundraising kan tuah i piang khal siseh, fundraising kan tuah lo khalah mah le inn cio ihsin thungai thlak in a si tak i ṭanlak ṭheutu Australia i kan Chin mipi pawl nan zate parah tampi lungawinak kan nei ti kha sim lo thei lo sisehla, Falam kan rak lak tum lai sin MJ lai sin thungai thlak in kan rak ṭang rero zo i, tuah cun kan ṭannak parah Pathian in thluasuah in pe. Falam pi cu kan kut ah um zo i, cutikah ralhrang pawl in amah khel ten pek in siang lo i, an siat balmi tam tak i, inn tla tampi a siat i, lamzin tla a siat i, mitui kan sim zo vekin paih le electric pawl tla tampi a siat tikah tuah sal tundin sal kha tampi a ṭul i, curuangah tho la, ti sal si ka rel ka cu thlang i, yang le khua ka rel ring ral do hi kan thil tum si lo i, ral nek khal i kan tumtahmi si lo i, kan tumtahmi ngaingai cu ram tundin ṭhat kha si i, ram tundin ṭhatnak ding hrangah in dawnkhamtu ral pawl hi lo thei lo i thianfai ṭul ruangah first step in kan tuahmi men kan si timi kha kan rel ṭheu vekin tu kha khimi topic ngaingai sawn ah khan kan lut thlang i, kan target ngaingai kan ram tundin sal hna kha tu lawng hi kan thawk thlang i, curuangah thungai thlak in kan ṭan kha kan sup hrih lo ke, kan tha tla kan thlak hrih lo ke, kan ṭan hi tu kan thawk thlang a si timi te kha mipi pawl hnenah tla sim than ka duh i, tu hi kan khua kan ram kan tungding sal ding i, kan peng sung ṭha bik i administration office pi umnak hmun kha si tikah a peng pum sung enkawlnak ding bik i a sen ṭha bik i, ziangtinkim ṭulmi tete pawl kha kan tundin sal kha a poimawh ding ruangah theitawp in kan zuam cio hai pei uh timi te kha vun sawm aw pha duh i, cule mitute kan host tla i rel zo vekin kan peng kan ti tikah hi Falam khuasung hi khua pakhat a sinak men lawng kha thupitnak kha si lo i, kan pengtlang hrinhnam a phunphun um tlangmi hrinhnam 12 lai in thlaikhawmnak bik khuapi a simi kha a poimawh le a cungcuang hleicenak kha si. Cutikah himi hrinhnam 12 le ti lai a ummi cu ai tam tla kan um lai i, cubang pawl in khaikhawm theinak ding a pengtlang khai in buaibai rerotu le in siatsuah rerotu pawl lak ihsi khal in kan kilhim awk thei hi poimawh ngaingai i, tu khal hi Taingen lam ihsi in Falam khuapi cu siatbal ding in le Falam peng sung i ta kha, Falam peng sung mipi kut i um zomi kha lon tum in lenglam ral nasa takin kan nei i, sunglam ihsi khal in Falam peng lungrualnak ṭhenṭhek ding i rak tawkhlawktu pawlkom tete tla an rak um hnuai hi, cumi lak ihsi khal in kan kilhim awk thei hi poimawh ngaingai. Cumi kilhim ding hrangah ram sungah thungai thlin mino le micakvak pawl in le khuatin ihsin ṭan kan lak i, a ralkap sin lo sin dep khal in nasa takin ṭan a la rero ko i, mah lawngte Falam khuapi kan rak laknak ding hrangah kan thazaang kan sunpai nasa takin kan rak cem zo ruangah thathar nasa tak i thawk a ṭul i, cumi ah kan cerek siseh, kan hriamhrei tla siseh, cumi hrang khalah kan ṭul thotho. Kilhim kan ti tikah kuttum men i kilhim kha ngah lo i, sunpai lam hi a rak ṭul em em i, a ṭulmi cerek leinak ding siseh, thil dangdang pawl hrang khalah kha a ṭul i, MJ kan hlawhtlin theinak ding hrang i cerek leiba kan neihmi hman kan puan thluh deuh rih lo i, cumi laklai ah hi kan ram hi zalen, thianghlim aw tak i a zalen theinak ding hrangah hnaihnawktu le tibuaitu tinkim lak ihsin kan kilhim awk thei kha poimawh ngaingai. Mitu kan ti vekin kan peng leng khal ihsin unau dang khal in peng dang ihsi rak ti cawk buai le hnokter rengreng kha a duh i, kia ṭia ringring khal kha kan um thotho i, kiosa bang i rilrawng i, ziangtin ha ka ti buai ding ti i hngak ringring mi lakah hin kan Falam mi le sa hi kan him lo em em i, cumi kan him theinak ding hrang khalah tu kan ti vekin a sungah cun kanmah kan um i, kan la thei zo ko nain lenglam ihsin hmun hnih thum lai ihsin rak bawhtu kan um i, sungla lai khal ihsin an rak tawk thek ruang i, buainak nei tete kha kan um tikah, ziang kha lo le himi lak ihsin kan kilhim awk thei lo a si le, kan lakmi kha a laka cang ding i, thisen kan rak luanmi hmuahhmuah le kan sunpai kha a laka cang ding ruangah ziang le khaw le himi kan tun kan poimawh vekin Falam kilhim theinak ding hrang khalah poimawh ruangah kan group pawl nan tha thlah hrih hlah uh, rak zuam hrih uh, rak ṭanpi hrih uh timi te kha tu ahcun kan sawm awk theimi hung sun sisehla ka lungawi.